Yang ni pơpĭ pran jua, yang ni tơlơi hơdip hlŏng lar. Tơlơi pơhmư̆ brơi tui ơi Luka pô mơyang. Črăn 10, mă mơ̆ng glông 25 truh nao 37. Anai sa čô pô thâo tơlơi phiăn tơguh, kiăng kơ lŏng Yêsu Khua. Hơnŭn laĭ: Ơ Nai, hơgĕt kâo amra ngă kiăng kơ čơkă tŭ tơlơi hơdip hlŏng lar? Yêsu Khua laĭ kơ pô anŭn: Hơgĕt ih laĭ amăng tơlơi phiăn? Mơñum ih pơđŏk laih? Pô anŭn laĭ laih: Ih amra khăp kơ Khua Yang Adai, Khua Yang Adai ih, abih hơtai ƀô̆ ih, abih bơngăt jua ih, abih pran jua ih, hăng kơ hơgŏp kơ ih pô. Yêsu Khua laĭ kơ pô anŭn: Ih laĭ laih djơ̆ laih. Ngă bĕ tui anŭn, ih amra hơdip. Pô anŭn kiăng pơpuh ñu tơpă, hơnŭn ñu laĭ kơ Yêsu Khua: Samơ̆ hlơi gŏp kâo? Yêsu Khua laĭ laih: Sa čô mơnuih anŭn trŭn mơ̆ng Yêrusalem nao pơ Yêrikhô, hăng bưp phung dlŏp kưp, laih djai mă abăn ao hăng tañ ñu rơka. Gơñu đuaĭ lui pô anŭn djai mơ̆l. Bluh sa čô hơduah trŭn rai ƀơi jơlan anŭn, ƀuh pô anŭn hăng nao hlâo kơ ñu. Tui anŭn mơ̆n, sa čô Lêwi truh ƀơi anih anŭn, ƀuh pô anŭn hăng nao hlâo kơ ñu. Samơ̆ sa čô ană tring Samari yua truh pơ anih anŭn mơ̆n, ƀuh pô anŭn ñu ƀap. Ñu nao pŏng ƀơi rơka hăng pô anŭn, tuh brơi ia djâo ôliu tôm tơpai. Laih anŭn yŏng đĭ pô anŭn ƀơi hlô ñu pô. Hơtui nao truh pơ sang arăng čơkă tuai hăng wai lăng gum ñu. Hrơi tơdơi ñu suă mă dua prăk brơi kơ pô sang hăng laĭ: Wai lăng pô gum pô anŭn bĕ, hơgĕt yua huăt hloh kơ anŭn, pŏk lĕ kâo pô amra kla kơ ih. Hơnŭn tui ih mĭn, hlơi amăng klâo čô anŭn jing gŏp kơ pô djơ̆ phung dlŏp kưp anŭn? Pô anŭn laĭ: Pô pơpuh pran khăp kơ pô anŭn. Yêsu Khua laĭ kơ ñu: Nao bĕ ih hăng ngă bĕ tui anŭn. Bơni kơ abih bang ƀing ta mŭt hrŏm mơ̆ng tơlơi hiăp hrơi anai. Brơi kơ ta pơmĭn. Ta hơdip ƀơi gah đe sa tŭ ta anai, lơ̆m ta hmư̆, samơ̆ ta ƀu hmư̆ ôh. Abih bang ƀing ta ƀuh laih, ta hmâo mơta, hmâo tơngia, samơ̆ ƀuh, samơ̆ ƀu ƀuh. Hmư̆, samơ̆ ƀu hmư̆. Tŭm tơlơi hơgĕt brơi kơ ta dŏ ataih mơ̆ng hiăp Adai čih laih brơi kơ abih bang ƀing ta. Amăng hră hiăp Adai čih laih, sa čô mơnuih trŭn mơ̆ng Yêrusalem nao pơ Yêrikhô. Tui pơ gah đe sa anai, ta ƀuh Yêrusalem nao pơ Yêrikhô. Ta ƀu djăp tui tŭm tơlơi pơ gah đe sa anai, tui tŭm tơlơi pơ gah anai blan thŭn. Ƀu kiăng tơlơi anŭn ôh. Samơ̆ mơ̆ng pran jua. Mơ̆ng tơngia ta, truh pơ gah tơngan ta, čĕ tơlơi anŭn samơ̆ tañ mơ̆n. ta pơmĭn čum tơlơi hơdip ta pô. Hlơi amăng ƀing ta thâo kiăng čơkă hơdip sui thun jum blan truh ƀơi pơlĭk, samơ̆ ta ƀuh mơnuih mơnam ta dŏ amăng tơlơi soh. Dŏ amăng bơgă đia sa anai, tơdah ta kiăng samơ̆ ƀu tui ôh. Yua hơget tơlơi anŭn, yua kơ ta dŏ ataih tơlơi pơkhăp. Ta ƀu thâo mơ̆ng ƀă amăng ta laĭ kâo khăp kơ ih, samơ̆ amăng pran jua ƀu khăp ôh. Hmâo tơlơi hơget ta dŏ yua, lĕ pơpha gơnam, pha tơlơi sơi ñăm ƀơ̆ng huă, ta mă mơtam. Samơ̆ Khua Yang Adai pơtrŭt pơsur brơi kơ ta mŭt hrŏm amăng tơlơi pơkhăp. Ta dŏ hơnơ̆ng tơlơi anŭn đôč, ƀu thâo pơmĭn tơlơi pơkhăp jing jơlan hơget. Amăng hiăp Adai čih laĭ brơi kơ abih bang ƀing ta mŭt hrŏm, tơdah hrơi anai Yêsu Khua ñu laĭ, ñu tơ bơgă sa čô anŭn tơña, hăng bơgă abih bang ƀing ta tơña bơgă Khua Yang mơ̆n. Hơget kâo amra ngă kiăng kơ čơkă tŭ tơlơi hơdip hlŏng lar? Tơlơi hơdip hlŏng lar jing tơlơi hơget? Ta pơmĭn. Yua kơ ta dŏ juăt amăng bơgă đia sa anai laih. Ta kiăng čăt ta hơdip nanao amăng tơlơi bơgă đia sa anai đôč. Ta mơ̆ng hiăp Adai čih laĭ tơlơi hơdip hlŏng lar. Ta pơmĭn tui ta pô đôč. Ta ƀu brơi kơ hiăp Adai čih laĭ brơi kơ abih bang ƀing ta thâo čơkă tŭ tơlơi hơdip hlŏng lar. Tơdah abih bang ƀing ta čơkă tŭ tơlơi hơdip hlŏng lar, hmâo bơgă bruă ta ngă mơ̆n. Tơdah ta ƀu hla tui, tum tơlơi hiăp Adai čih laĭ ba ta mŭt jơlan anŭn, samơ̆ ta ƀu čơkă tŭ tơlơi hơdip hlŏng lar. Mơ̆ng ƀă amăng đôč. Amăng pran jua ta lăk dŏ amăng kơnăm mơmŏt mơ̆n. Ƀu djơ̆ jơlan Khua Yang Adai ba ta mŭt hrŏm. Samơ̆ ñu laĭ tơlơi anŭn pă. Hmâo tơlơi anŭn lơ̆m tơ sa čô tơña Yêsu Khua čơkă tŭ tơlơi hơdip hlŏng lar. Ñu laĭ laĭ hăng Yêsu Khua mơ̆n. Kah hăng bơgă anai ta laĭ bơgă adơi amai adơi ayŏng ta, ta lơ̆m ta ră ruai mơ̆n. Khăp kơ Khua Yang Adai, abih hơtai boh, abih pran jua, abih pran hăng khăp kơ gơ̆p kah ta pô. Samơ̆ Yêsu Khua ñu laĭ tơlơi anŭn, ih laĭ djơ̆ laih. Samơ̆ ngă ba tui bĕ, ih amra tơlơi hơdip hlŏng lar. Ñu laĭ tơlơi anŭn đôč, samơ̆ ñu ƀu ngă tui, ƀu hla tui ôh. Tơlơi anai đăm rai brơi kơ ta Yêsu Khua ñu thêm bơgă tơlơi pơhơmutu ană Samari. Nao bơgă jơlan bưp pô bưp tơlơi tơnap tap. Bơgă anai pô đơ̆p kưp, bơgă anai tăi brơi kơ ñu mă abih sum ao hăng bơgă tăi ñu rơka kơ ñu đuaĭ, lui pô anŭn djai mơ̆l. Ta ƀuh bơgă kah kâo pơmĭn kah sa čô Lêwi nao truh pơ anŭn anŭn, wơ̆t jơlan pơkŏn mŭt hrŏm. Sa čô anai nao hrŏm ƀuh tơlơi anŭn, wơ̆t jơlan pơkŏn. Ta ƀuh hmâo sa čô Samari. Ƀing pô anai ƀu hmâo đaŏ ôh. Ñu ƀu thâo jơlan hơget, samơ̆ amăng pran jua ñu, amăng hơtai boh ñu hmâo tơlơi pơkhăp. Ñu ngă hơget, gum pô rơka tơlơi anŭn. Samơ̆ Yêsu Khua pơpha brơi kơ ta tơlơi anai đah mơ̆ ta ƀuh. Dua čô anai hăng Lêwi thâo tơlơi phiăn, hơdip tui tơlơi phiăn, samơ̆ ƀu hla tui tơlơi phiăn ôh. Ƀing sa čô Samari ƀu hmâo đaŏ ôh, samơ̆ ñu thâo, ñu hluh bơgă amăng pran jua ñu. Ta hơdip tui đaŏ, ta thâo Khua Yang Adai ñu lăng, ñu pơtrŭt pơsur brơi kơ abih bang ƀing ta mŭt hrŏm amăng pran jua ta, ƀu djơ̆ bơgă rơngiao. Yua anŭn ta thâo ta hluh ta mŭt hrŏm amăng tơlơi anai. Tơdah ta thâo ta hluh mơ̆ng phŭn hơdip ñu pă mơ̆ng tơlơi pơkhăp. Kah hăng tum tơlơi Yêsu Khua mŭt hrŏm hăng ta dŏ amăng tơlơi pơkhăp. Mơ̆ng pô ñu, ñu jing Khua Yang Adai. Ñu jing Khua Yang Adai, ñu trŭn pô ñu, ƀă gah ñu, ñu Ñu ba tui dŭm tơlơi ƀơi gah đĭ sang anai mơnuih, ƀơi gah dŭm tơlơi ƀơi gah drơi jăn mŭt hrŏm tơm ta mơ̆n. Samơ̆ pơlĭk ñu djai ƀơi kơyâo bơrkal. Ñu hơdip glaĭ laih, đah mơ̆ ñu pơklaih brơi mơnuih mơnam ta mŭt hrŏm amăng tơlơi pơklaih. Samơ̆ ta ƀu thâo pơmĭn truh tơlơi anai ôh. Tơlơi hơget gum ta. Ñăm đah mơ̆ ta thâo ta hluh jơlan anai, mơ̆ng Khua Yang Adai dŏ amăng tơlơi pơkhăp. Samơ̆ ta jing ană ñu, ta tui hla ñu, ta kiăng čơkă tŭ tơlơi hơdip hlŏng lar. Samơ̆ ta ƀu mŭt ăp jơlan anai, ta ƀu tŭ tơlơi hơget hơget ôh. Rơkâo Khua Yang Adai pơpŭ ƀơ̆ng hiam brơi kơ abih bang ƀing ta. Yua Adai pơrơđah brơi kơ abih bang ƀing ta thâo jơlan hiam đah mơ̆ ta mŭt hrŏm. Lơ̆m ta mŭt hrŏm, ta čơkă tŭ tơlơi ƀơ̆ng hiam mơ̆ng pran jua ta. Bơni kơ abih bang đah mơ̆ ta mŭt hrŏm. Bơni kơ abih bang. Yang ni pô pơpŭ pran jua.